Шьамтәылатәи апарламент аделегациа Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата иахьаҭааз уи ахаҭарнакцәа рзы акраҵанакуеит. 2008 шықәса рзы аҩтәылак рпалатақәа русеицура хацыркын. Усҟан аиқәшаҳаҭра напаҵаҩрала Шьамтәылатәи аекспортиорцәеи дареи аимадара рыбжьарҵеит. Уажәы апалата иаҭааны иҟаз аделегациа идикылон уи ахаҭарнак Геннади Гагулиа. Иара иазгәеиҭеит, ҳтәылахь урҭ раара ахьалыршахаз шыхҭыс дуу. Асасцәа аиааира амш рыдырныҳәалоит аҭыԥантәи апалата анапхгара. Иазгәаҭатәуп, ҩымз раԥхьа Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа рделегациа ду Шьамтәылатәи аҳәынҭқарра ишаҭааз. Уаҟа дара рхы аладырхәит акырӡа идуз 49-тәи жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа, идырыргеит Аԥснытәи аалыҵқәа. Иазгәаҭатәуп, ахәаахәҭра аглыхратә палата ахы даараӡа ибзианы ишаанарԥшыз ари жәларбжьаратәи ацәыргақәҵаҿы, избан акәзар, даараӡа ҭакԥхықәрала ҳазнеит ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа, уи иаҭааз Аԥсны аҳәынҭқарра адагьы иҵегьы аҳәынҭқаррақәа рацәан. Аԥсны аҳәынҭқарра аанарԥшуан ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵаҿы ахәаахәҭра аглыхратә палата. Аԥсны иаҭааз Шьамтәылантәи апарламент аделегациа дацуп Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аусзуҩ Мохамад-Али Татаж. Иара ари аделегациа алахәра азин иоурц азы аҳәара ҟарҵеит Шьамтәылатәи апалата аусзуҩцәа. Аԥсны апалата ахаҭарнакцәа рзы уи даара ҿырԥшы бзиоуп. Аделегациа рыҩныҟа ианыхынҳәуа дрыцны дцарц игәы иҭоуп. Аҩганк реиԥылара ахыркәшамҭазы аҳамҭақәа еимырдеит. Шьамтәылантәи асасцәа Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа зеиԥш ыҟам аҳамҭа ирҭеит. Уи изышәагаа ду аҳәа ауп. Иара убас асасцәа ҳамҭас ирыҭан Аԥсны ахьӡ зҳәо ашәҟәы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.